Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle ıslak kek yapıyoruz. Bol soslu, brownie tadında ve portakal dilimli. Bu haftaki ıslak kekimi brownie tadında ve portakal dilimi ekledim. Portakal dilimiyle ıslak keki denemediyseniz mutlaka deneyin. Farklı bir lezzet oluşturuyor ağzınızda. Ve kakaonun ağırlığını, portakalın asiti güzel bir şekilde karşılıyor. Çok güzel bir lezzet oluyor. Umarım denersiniz. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle 2,5 su bardağı süt ekliyoruz tenceremize. Biraz kenarlara döküldü ama. Daha sonra 1,5 su bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı ekliyoruz yani. 1,5 bardağı biraz geçebilir. Daha sonra arkadaşlar yine 2,5 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Aynı şekilde 2,5 su bardağı pastalık un ekliyoruz arkadaşlar. Yarım su bardağı fındık tozu ekliyoruz arkadaşlar. Fındıkları bakkaldan alıp parça parça da yapabilirsiniz. Toz haline de getirebilirsiniz. 5 yemek kaşığı kakao ekliyoruz arkadaşlar. 4 yemek kaşığı da kabartma tozu ekliyoruz. Yemek kaşıklarını dolu dolu yapmanıza gerek yok. Ayrı bir kaba 5 tane yumurta kıralım kaseye. 5 tane tüm yumurta. Large yumurta olursa daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi bunu tenceremize ekleyeceğiz. Ayrı bir kaseye kırmamızın sebebi bozuk yumurta olabilir. Tüm ürüne zarar vermemesi için ayrı bir kaseye kırıp içine katalım, daha iyi olur. Şimdi karıştırmaya geçiyoruz arkadaşlar. Önce bir çırpma teliyle hafiften karıştırıp daha sonra robot ile karıştıracağız. Şimdi robot ile karıştırabiliriz artık. Önce sıçramaması için çırpma teliyle karıştırıyoruz. Şimdi robotla karıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, makine bozuldu. Gördüğünüz gibi. Bir yıldır kullanıyordum ama bozuldu. YouTube'u bırakmamın sebeplerinden biri daha. 1000 abone, 4000 saat ve robot. Şimdi çırpma teliyle devam ediyoruz maalesef. Çırpma teliyle karıştırırsanız 10 dakika boyunca ben karıştırdım. Siz de öyle yapın. İçine kakao ve un kattığımız için kakao ve un, su ve süt ve sıvı yağın içinde zor çözülen ürünler. İyice karıştırmamız lazım. Karışım ne kadar iyi olursa ıslak kekimiz de o kadar iyi kabarır. Şimdi arkadaşlar 800 gramlık baklava tepsimizin altını tereyağı ile yağlıyoruz. Güzelce ıslak kekimizin yapışmaması için. Kenarlarına da güzelce yağımızı vuracağız. Islak kekimizi daha sonra karıştırdığımız ıslak kekimizi içine boşaltacağız güzel bir şekilde. Size zorluk çıkarmaması için bolca yağ sürün. Mutlaka yapışacaktır biraz ama en aza indirgemek adına yağlamanız daha iyi olur. Şimdi karışımımızı içine dökelim. Bir keski yardımıyla varsa elinizde
Veyahut da bir yoğurt kapağını makasla kesip güzelce oval şekilde kesip kullanabilirsiniz. Islak kek gibi ürünlerin güzel kabarmasını istiyorsanız karışımın her yere eşit bir şekilde dağıldığından emin olun. Tencerenin içini mutlaka iyice sıyırmanız lazım. Gördüğünüz gibi iyice kenarlara eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Şimdi tepsimizi tezgahın üzerine bir iki defa vurup her tarafa içindeki baloncukların çıkmasını sağlayalım. Daha güzel kabarsın. Eşit bir şekilde. Şimdi 160 derecede 20 dakika önce pişirelim. Sizin fırınınız değişebilir. Siz ona göre ayarlarsınız. Arkadaşlar 20 dakika pişmesini beklerken sosumuzu ayarlıyoruz. Önce 4 bardağa yakın süt katacağız. Tam 4 bardak olmayacak ama 4 bardağa yakın süt katalım. Yine 1,5 bardak sıvı yağ katacağız arkadaşlar. Daha sonra 3 su bardağı toz şeker katıyoruz arkadaşlar. Yedi yemek kaşığı kadar kakao katıyoruz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Tüm karışımı kattıktan sonra, ürünlerimizi kattıktan sonra daha sonra tüpün üzerine alacağız. Ama şeker ile sıvı yağın, sütün, kakaonun iyice birbirine karıştığına dikkat edin. Karışması lazım iyi bir lezzet oluşması için. Kakao sıvıların içinde zor çözülen bir ürün. O yüzden iyi karıştırmamız gerekiyor her zaman kakao kattığımız ürünleri. Şimdi sosumuzu ocağımızın üzerine alalım. Ocağımızın üzerinde karıştırıyoruz ama arkadaşlar kaynayana kadar değil, kaynamaya yakın kapatmamız lazım. İyice ısınınca kapatıyoruz arkadaşlar. Tüm karışımın birbiri içinde çözeldiğini anladığımız anda kapatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar kaynamaya yakın. Şimdi ocağımızın üzerinden sosumuzu alalım ve soğutmaya bırakalım. Ilık bir şekilde, soğuk bir şekilde kekimizin üzerine dökeceğiz. Arkadaşlar 165-170 derecede 20 dakika dedim ama ben fırında iyi pişmediğini düşündüm ve çevirip 15 dakika daha verdim.
Siz de öyle yapabilirsiniz. Ve bir çöp şişle kontrol edebilirsiniz. Şimdi kontrol edelim biz. Dakikamız doldu. Kamerayı biraz yaklaştırıyorum arkadaşlar sizin için. Evet, gördüğünüz gibi kontrol ettiğinizde hamur kalmıyorsa çöp şişte piştiği anlamına geliyor. Şimdi ürünümüzü çıkarabiliriz. Hızlı bir şekilde kesip sosunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel kabarmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben 12 dilim şeklinde kestim, 4'e 3. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. 20 dilim de yapabilirsiniz. Şimdi sosumuzu, hazırladığımız sosumuzu ılık bir şekilde üzerine döküyoruz. Güzel bir şekilde çektiğini göreceksiniz sosu. Daha sonra biraz sos soğumasını bekleyip süsleyeceğiz arkadaşlar. Süslemek size bağlı. Hindistan cevizi de katabilirsiniz. Antep fıstığı da. Ben bugün 2 ıslak kekime portakal dilimi kattım. Daha önce portakal dilimini yediğimde yanında çok güzel bir lezzet oluştu. Size de önermek istedim. Umarım siz de denersiniz. Portakal dilimli bir şekilde. Arkadaşlar ben Antep fıstığı ile hemen süslüyorum. Daha sonra da yanına portakal dilimi ekleyeceğim. Size söylediğim gibi asit oranı güzel yüksek olduğu için kakaonun ağırlığını dengeliyor. Bu haftalık sizlerle ıslak kek tarifini paylaştım. Haftaya başka bir tarifle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Emeğimizin karşılığı biraz olsun gelirse YouTube'da devam edeceğiz. Olmazsa zaten buradan yolumuzu ayıracağız. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.